ajakirja Gitarr, teine number tuli eile just trükikojast ja esikaanel on meil seekord Riho Sibul. Tõnis Kahu tegi temaga juttu muusikast ja filosoofiast. Ja intervjuusid on seekord meil tervelt 11. Eesti gitaristidest on siis siin esindatud veel Jorma Puusaag, Uuno Loop rääkis oma gitarri õpikust, Kuldar Kalluste on siin pillimeistri rubriigis ja Augusti Bluesi peasine Matt Schofield on samuti tutvustatud, siis Tiit Kõrvits räägib oma telekastrist, millega ta mängib mitukend aastat ja intervjuu Allan Vainolaga, see on siis puhtud gitarri ja soundi teemadel. Siis on meil selline rubriik, kus me hakkame juttu tegema muusikust ja tema stuudiost. Heini Vaikma on gitarist ja helilooja, kelle stuudios me külas käisime. Ning Jaak Soer, jazz-gitaristide poole pealt. Ning lühiküsimustele vastas seekord Mihkel Raud. Ja väljaspool siis sellise profi-gitariste tegime juttu Indrek Harglaga, kes on olnud juba mitukümmend aastat hobi-gitarist. Lisaks intervjuudele siis ikka õppematerjalid ka. Saab õppida fingerstyle bluesi klassikat, seekord ka metalit. Tarvo Valm tegi metali rubriigi ning rocki rubriigis siis rock and roll seekord ja bluesis turnaroundid on klassika sarast ka odavõtte. Ja Riho Sinisalu räägib siis seadistamise rubriigis keelte vahetamisest. Ajaloo osas on Jaapani koopiapillidest juttu ja gitarisugulastest siis ukuleelest. Mida meilt eelmine kord küsiti, aga mida meil ei olnud, ei olnud juttu gitarriefektidest, seekord on see viga ka parandatud. Ning loomulikult uudiseid ja sündmusi siit ja sealt, mõningad arvustused ka, lisaks plaatidele ka video arvustused. Ja seekord on ka rohkesti videomaterjali artiklite juures siis, nii et saate vaadata päris pikka videot, kuidas vahetada keeli. Samuti katkendad sellest, kuidas inimesed meie juures siin käisid ja nendega intervjuusid tegime ning kuidas meie nelkülas käisime. Head lugemist!